Las aventuras de Puffy Pup, la bestia domesticada. Antes de convertirse en mascota, la vida de Puffy Pup era muy diferente. Se alimentaba principalmente de hongos. Vivía en un bosque frondoso, repleto de arroyos y cascadas. Tenía muchos amigos. Barbie, Om, Schrodenburger, Ulises, Jolly. Se revolcaba en el barro y después no se bañaba. Y hacía caca donde se le daba la gana. Caca de slime. Pero un día tuvo la mala suerte de cruzarse con una familia. ¡Ay, pero qué cosa más tierna! Parece inofensivo. ¿Podemos llevárnoslo a casa? Puffy Pup no entendía nada y de los nervios se hizo caca. La madre dijo: ¡hace caca color arcoíris! El hijo dijo: ¡y es de slime! Y el padre dijo: bueno, lo llevamos. De ahí en más, su vida ya no fue la misma. La familia era muy buena, pero no lo dejaban hacer caca en cualquier lado. No, tenés que hacer caca ahí. Caca. Y toda la caca. Puffy Pup. Ni tampoco lo dejaban ensuciarse. ¿Qué hiciste? No salís más al patio. Empezó a sentirse muy mal. Muy mal. Puffy Pup extrañaba el bosque y a sus amigos. La familia se preocupó mucho. No entendían qué le pasaba. Fue al niño a quien se le ocurrió la solución. Ya sé lo que le pasa. La familia regresó a Puffy Pup al bosque. Fin.